Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеуправҫӑсем. Эфирта Канаш енчен хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Канаш районӗнче пилӗкҫӗр вуннӑна яхӑн харпӑр хӑй ҫине ӗҫлекен, икҫӗре яхӑн пӗчӗк предпринимательсем. Вӗсем ӗҫӗсене епле йӗркеленине тата халӑха ӗҫпе тивӗҫтернине экономика уйрӑмлӗ тимлесех тӑрать, час-часах тӗрӗслеве тухать. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Районти экономика уйрӑмӗн специалисчӗ тата налукпа халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен уйрӑмсен ӗҫченӗсем паян суту-илӳ вырӑнӗсене ҫитсе ҫаврӑнма ҫула тухнӑ. Шӑхасан ял тӑрӑхӗнче пӗрремӗш чарӑну. Строительство хатӗрӗсене сутакан лавккара ӗҫченсен кирлӗ хучӗсене тӗрӗслерӗҫ. Кунта пурӗпе пилӗк ҫын тӑрӑшать. Ӗҫ укҫин чи пӗчӗк виҫине пӑсмасӑр тӳлев йӗркеленӗ. Юнашарта та автомашинӑсем валли хатӗрсем сутакан магазинта та ӗҫ хучӗсем йӗркеллӗ. Лавкка хуҫи хӑех сутӑҫӑ та. Тепӗр чарӑну вара апат-ҫимӗҫ суту-илӳ объекчӗнче пулчӗ. Кунта тавар туянакансем чылай. Апла пулсан сутуҫӑсен еплерех ӗҫленине те тӗрӗслеме вӑхӑт. Значит, должно быть наличие трудовых договоров. В трудовом договоре должны быть обязательно подписаны с двух сторон подпись руководителя и самого работника. Договор составляется в двух экземплярах. Один для работника, другой для организации, где работает. Должна быть указана заработная плата, конкретно здесь вот согласно штатного расписания. Плюс еще у них есть штатное расписание, он нам приносил его. Там у них все в порядке. Кунта пурӗпе пилӗк ҫынна ӗҫпе тивӗҫтереҫ. Кирлӗ хучӗсем пурте пур. Сутуҫӑсене вара ӗҫ укҫин чи пӗчӗк виҫи ҫу уйӑхӗнче ӳснине тепӗр хут аса илтернӗ. Тӗрӗсленӗ май эпир лавккасене тӗрӗслетпӗр. Лавккасенче ӗҫлекен продавецсемпеле договор тунине тӗрӗслетпӗр. Унта ӗҫ укҫи мӗн чул ҫырнине тӗрӗслетпӗр. Мӗншӗн тесен ӗҫ укҫи пӗрремӗш январьтенпе вӑл тӑхӑр пин те 489 тенкӗ. А халь уже пӗрремӗш майранпа 11 пин те 43 тенкӗне ҫитет. Пухнӑ информацине тӗрӗслетпӗр. Хамӑрӑн даннӑйсемпе тӗрӗслетпӗр. Енчен те унта разногласисем пур пулсан ӗҫпе тивӗҫтерекенсене хамӑр пата комиссине чӗнетпӗр. Шӑхасан салин нумай хваттерлӗ ҫурчӗсем ҫумӗнче тепӗр суту-илӳ лавкки пур. Кунта халӑх кирлӗ апат-ҫимӗҫе туянма пултарать. Тӗрӗслевсемпе пӗрре кӑна килмен. Ҫавӑнпа паян та ӗҫ вырӑнӗсене панӑ хутсене тӗрӗс йӗркеленӗ. Эпир налогсене те вӑхӑтра тӳлесе кашни уйӑхра регулярно пирӗн вун пилӗкмӗш тӳлемелле, эпир веҫ тӳлесе тӑратпӑр. Отпускнойсем те веҫ тӳлетпӗр, отпуск кайма вӑхӑт отпускнойсем веҫ тӳлетпӗр ӗнтӗ. Веҫех тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ ҫавсемпеле. Ӗҫе вырнаҫнӑ чухне обязательно трудовой договор оформлять тумалла. Енчен те эсир ҫухататӑр льготӑсем, это пенсионный, пенсионный льготӑсем ҫухататӑр, больничныйсене илейместӗр. Ҫапла майпа ӗҫе вырнаҫнӑ чухне обязательно документсене оформлять тумалла. Пӗтӗмлетсе каласан, ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре ҫынсем йӑнӑшне тупса палӑртман. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Власова, Шӑхасан сали. Ҫамрӑк ҫемьесене хӑтлӑ пурӑнмалли условисемпе тивӗҫтерес программӑпа килӗшӳллӗн районта ултӑ мӑшӑра ятарлӑ сертификат парса чысларӗҫ. Кун валли тӑватӑ миллион та икҫӗр пин тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Тӗплӗнрех вара Олеся Григорьева пӗлтерӗ. Мефодьевсен нумай ачаллӑ ҫемйи пурӗ 579 пин те ултҫӗр тенкӗ пулӑшу илчӗ. Амӑшӗ ачисене пӗччен ӳстерет. Ман хам ҫемье тӑва виҫ ачаран та хамран. Эп аки ман виҫ ача ку аслӑ ачи Илюша ятлӑ. Ку Катя, а ку кӗҫӗнни Анна. Илюша кӑҫал тӑваттӑмӗш класс пӗтерет. Катюша садике старший группӑна ҫӳрет. Вӑл кӑҫал тоже шкула каять. Ку тоже садике ҫӳрет, младший группӑна. Хам шкулта ӗҫлетӗп. Пысӑк ӗҫре мар, конечно, но хамӑн ӗҫпе довольна темелле. Ҫак сертификата илсессӗн эпӗ мӗне строительство тӑвасшӑн, пӳрт туса лартасшӑн. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнатӑп, что сертификата илтӗмӗр, ачасем те питӗ савӑнчӗҫ. Ну, хама мӗнле калас пать, лайӑх туятпӑр ӗнтӗ халь. Мӗне туса лартсассӑн пуҫҫен пӳртре пурӑнмалла пултӑр тесе шутлатпӑр. Манӑн пӳрте кирпӗчрен тӑвас килет. Миҫе хутлӑ пулать-ши пулсан? Вӑл ман пӗр хутлӑ пулать. Пӳлӗмсем миҫе пулаҫҫӗ унта сан? Манӑн унта темиҫе те пӳлӗм пулать. Владимир Степанов кашни ҫемьене телей сунса Канаш районӗнчех юлма ыйтрӗ. Петровсем 724 пин те 500 тенкине тивӗҫрӗҫ. Ҫамрӑксем уйӑрнӑ укҫана ҫурт хӑпартса лартма е хваттер илме усӑ курма пултараҫҫӗ. Олеся Григорьева, Павел Павлов, администраци. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнӑ май Канаш енре хура сӑрӑ тӗслӗ хӑю салатса парасси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Шкулсенче вӗренекенсем, ахаль урамра утса пыракансем пурте ӑна хаваспах йышӑнаҫҫӗ. Волонтерсем вара ҫул-йӗр инспекторӗсемпе пӗрле водительсене валеҫсе пачӗҫ. Палӑртнӑ акцие Шӑхасан тата Ямаш шкулӗсенче вӗренекен ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Ҫул-йӗр хуралҫисемпе вӗсем ӗҫлеме хавас пулчӗҫ. Вуншар та вуншар автотранспорта чарса водительсене ҫывхаракан Ҫӗнтерӳ кунӗпе саламларӗҫ. Лайӑх япала тесе шутлатӑп. И ҫавӑн пек ачасене тата нумайрах пуҫтарса пур водительсене те парса тухмалла пултӑрччӗ. Вӗренетӗп Ямаш шкулӗнче вунпӗрмӗш класра. Пирӗн шкулта та кун пек акцисем иртеҫҫӗ. Пирӗн шкулта иртнӗ эрнере акци пулнӑ шкул территорине тасса тухса типтерлемелле. Тата ват ҫынсене пӗр пулӑшатпӑр. Пирӗн пирки пирӗн шкул, ну, волонтерсен сайчӗ ҫинче эпир пурте шкулта регистрироваться тунӑ. Ман хамӑн анне енчен мӑн асатте Мускав тӑрӑхӗнче вилнӗ пулнӑ. И маншӑн питӗ пысӑк чыслӑ, хавас килет вӑл ҫӗнтерӳ пирки. Фашистла Германи салтакӗсем ҫапса аркатнишӗн савӑнӑҫ килет. Паллах ӗнтӗ, ырӑ ӗҫсен ҫул-йӗрне кӑтартса пыракансем шкул вӗрентекенӗсем. Паян та вӗсем ачасемпе пӗрле. Пӗтӗмӗшле волонтерсен речӗ 1500 ытла ҫамрӑка пӗрлештерсе тӑрать. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнӑ май питӗ нумай акцисем иртеҫҫӗ. Акӑ паян та волонтерсемпе эпир Георгиевская ленточкӑна валеҫме тухнӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Шӑхасан сали. Кӑшнӑру ял тӑрӑхӗн ҫынсем валли ҫӗнӗ ҫул маршручӗ уҫӑлчӗ. Шуркасси ялӗнчен Шупашкара ҫити автобус ҫӳреме пуҫларӗ. Эрнере тӑватӑ кун хушши ҫирӗплетнӗ вӑхӑтпа килӗшӳллӗн ҫынсене тӗп хулана тата каялла илсе ҫӳрӗҫ. 539-мӗш маршрута вырӑнти предприниматель ял халӑхӗ тӑрӑшнипе тата транспорт министерстви тата район администрацийӗ укҫа уйӑрнипе уҫнӑ. Маршрута тытса тӑракан усламҫӑ нумай ҫул хушши ку ӗҫпе ӗҫлет. Шупашкар, Канаш, Ҫӗрпӳ хулисенче, Вӑрнар районӗсенче ҫынсене турттарать. Тунтикун, эрнекун, шӑматкун, вырсарникун питӗ меллӗ ҫӳрет теҫҫӗ вырӑнти ҫынсем. Тунтикун ирхине пӗр рейс пулать, каҫпала ирхине пӗр рейс, а эрнекун каҫпала пӗр рейс. Ҫак халӗнче каҫпала пантӑратпӑр ултӑ ҫурта. Тата шӑматкун виҫерес, выртанӑ кун виҫерес пулать. Ну, ҫителӗклӗ-и? Халӑхи пока мӗнле ҫуркуннесем ҫулласенчен пуҫланса пыраҫҫӗ, халӑхи ҫӳрет. Но малашне те пирӗн халӑх ҫак рейспала мӗнле калас, ҫӳрет тесе шанатпӑр ӗнтӗ. Ӗлӗк те пулнӑ, халь те пуласса шанатпӑр мала халӑх ҫӳрессе. Шуркасси, Шупашкар маршрут Шуркассине кӑна мар, ҫумри ялсене те леҫет. Лайӑх ӗнтӗ мана ӗҫ кӑна вӑл, эп ӗҫлеп те. Мана ӑҫта хуть те ӗҫлесен те, но халӑхсем савӑннӑ. Кунти вырӑнти халӑхсем вырӑнта ҫичӗ-сакӑр ял, ҫичӗ-сакӑр ялпа. Камӑн машин ҫуккисем, конечно, питӗ савӑнаҫҫӗ. Больницӑна тухкаласа кӗмелле, документсемпе ҫӳремелле, ялтан все равно тухкаласа ҫӳреме йывӑртарах. Автобус эрнере тӑватӑ кун, кунне виҫшер хут килсе каять. Ирхине улттӑ иртсе виҫӗ минутра, кӑнтӑрла вунпӗрте ҫирӗм тӑххӑрта, каҫхине вара вунҫичӗ сехет те виҫӗ минутра. Олеся Григорьева, Елена Бладцева, Павел Павлов, Шуркасси. Чӑваш чӗлхи кунне халалласа ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Уҫырма культура ҫуртӗнче Пӗчӗк пике йӗпенсе вунсакӑр ӑмӑрту иртрӗ. Пурӗ вунҫичӗ пике тӗрлӗ ял тӑрӑхӗнчен пухӑнчӗҫ. Пикесем хӑйсене чи ҫепӗҫҫи, хастарри, илемли ятсене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртрӗҫ. Тӗплӗнрех вара Марина Баринова сюжетӗнче. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне илес тесен пӗчӗк хӗрачасен пилӗк ярӑм витӗр тухмалла пулчӗ. Чи малтанах хӑйсем пирки каласа пачӗҫ, кайран чӑваш тумне тӑхӑнса хитрелӗхне кӑтартрӗҫ. Халӑх ӑс-тӑнӗпе унӑн пӗтӗм тӗнче курӑмне тӑван чӗлхе чун парать. Тӑван чӗлхесӗр чӑн-чӑн пӗлӳ ҫук, тенӗ Иван Яковлевич Яковлев. Апла пулсан ҫак конкурсра паян пӗчӗк пикесен чӑвашла таса та ҫепӗҫ чӗлхепе калаҫмалла, тӑван чӑваш культурине аван пӗлсе кулленхи пурнӑҫра усӑ кӑтартассине кӑтартса памалла. Экономски районта эпӗ питӗ чиперскер, килтӗм кунта ҫын патне. Эпӗ Нина ятлӑскер, эпӗ питӗ хитрескер. Килтӗм эп кунта паян, мӗн тумашкӑн эп пуян. Эпӗ темӗн те тӑвап, эп юрлап, ҫырап, ташлап. Эпӗ кӗнеке вулап, эп пурне те вулап. Классенче хӗрачасем тӗрлӗ енлӗ хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Хальхи вӑхӑтри мода юхӑмне те тата юмахри тумсене кӑтартса пачӗҫ. Пӗчӗк ҫӑлтӑрсем ҫак ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленни тӳрех паллӑ пулчӗ. Питӗ нумай хатӗрленнӗ. Пире пур шкулӗпе хатӗрленӗ ку конкурс валли. Ҫуралнӑ вырӑн, тӑван ялӑм Шӑхаль. Ҫавал хӗрринче вырнаҫнӑ лӑпкӑн чӗчӗ канлӗн хӑвалӑх ешерет хитрен. Ҫу кунӗнче пулла ҫӳретпӗр, вӑрман ҫырлашӑн ҫывӑхрах. Кӑмпи кӗркуннинче чӗнӳллӗ пурак ҫеҫ пултӑр алӑра. Питӗ тӑрӑшса вӗрентӗм. Юрӑсем, сӑвӑсем питӗ тӑрӑшса вӗреннӗ. Ҫакӑнта ман паян питӗ ҫӗнтерес килет. И шутлатӑп эп, ҫӗнтеретӗп. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма тӳресене пӗрте ҫӑмӑл пулмарӗ. Ҫавах та пӗрремӗш вырӑна кашнине пама ҫук. Пӗчӗк пике ята Сиккасси ял тӑрӑхӗнчен килнӗ Юлия Андреева тата Уҫырма ялӗнчен Арина Филимонова тивӗҫрӗҫ. Ыттисене вара тӗрлӗ номинацисенче чысларӗҫ. Волонтерсем, ырӑ ӗҫсем тӑвакансем кунхинче вӗсем Сиккасси ватӑсен ҫуртӗнче пурӑнакансемпе тӗл пулса калаҫрӗҫ. Сиккасси ялӗнчи ватӑсен ҫуртӗнче сӑпайлӑ та тарават ӗҫченсем ватӑсене пӑхаҫҫӗ. Хӑшӗсем хӑйсемех утса ҫӳреҫ, теприсене пулӑшу кирлӗ, теприсем вара вырӑнпа выртаҫ. Шкул ачисем вара вӗсемех волонтерсем, кӑмӑла уҫас тесе юптарса калаҫрӗҫ, юрӑпа савӑнтарчӗҫ. Эпир КВН валли хатӗрлентӗмӗр те халь вара ватӑсене те кӑтартрӑмӑр. Ҫӗнтерӗве сӑнарлакан паллӑна та ватӑсен кӑкӑрӗ ҫине ҫакса ячӗҫ. Георгиевски ленточкӑна Аслӑ вӑрҫӑ пӗтнӗ ятпа старик валеҫсе тухрӑмӑр. Георгиевская ленточка икӗ тӗсрен тӑрать: хурапа оранжевый. Ҫак Георгиевски лента ҫинче хура тӗс сӗрӗме пӗлтерет, оранжевый тӗс вара ҫулӑма. Аслӑ вӑрҫӑра ҫӗнтерес тесе салтаксем пӗтӗм ҫак йывӑрлӑха тӳссе тухнӑ. Ачасен ырӑ кӑмӑлне, тараватлӑхне ватӑсем алӑ ҫупса хавхалантарма манмарӗҫ. Валентина Кириллова ҫамрӑксене хӑйӗн вӑрҫӑ ҫамрӑклӑхне каласа пӗлтерчӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитрӗ тесе калани халӗ те куҫ умӗнче тесе пӗлтерет. Пӗр салтак ҫулӗнчех таврӑннӑ килсе илнӗ Яманкассине. Вӑрҫтарнӑ вӗт тет. Вара нумай та тӑмарӑмӑр эп колхозра ӗҫленипе Мана хӗлле Света килте калать. Икӗ хӗлле красный Света ярса панӑ килтех-ха. Ҫава ярса пачӗҫ. Мӑшӑрӗ те замӑрса пурӑнтӑмӑр. Пирӗн колхоз вара аталанса карӗ, лайӑхланса карӗ. Троин колхоз. Троин летчик пулнӑ ведь. Хӑй самолетпе Мускав кӗпер айӗнчен тухнӑ тесе пӗлтерчӗҫ пире. Эпир кам вроде пулю Год волонтера эти ребятки выполняют добрую, положительную миссию. Они общаются с пожилыми, именно с вами, показали вам номера, показали свое умение общаться с пожилыми. Ведь каждый когда-то будет дедушкой и бабушкой. Как вам приятно посмотреть на наш молодое подрастающее поколение и порадоваться их успехам. Шкул ачисем вара ватӑсен ҫуртне час-часах килсе ҫӳреме шантарчӗҫ. Канаш ен кӑлармалли Ирина Константинова, Елена Владцева, Сиккасси ялӗ. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйрӑмлӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Качественная питьевая вода в собственном доме. Возможно, если вы решили пробурить колодец или скважину. В зависимости от назначения, опытный специалист в данной сфере посоветует метод и способ бурения. Специализированная бригада в городе Канаше на протяжении 10 лет оказывает населению качественные услуги в данной сфере. Организация работает по всей республике и за ее пределами. Компания обладает опытом решения сложных задач по изготовлению колец, бурению колодцев и скважин, что продлевает срок их службы. Погонометр скважины от 1500 рублей, колодца от 2650 рублей. Заказы принимаются по телефону 8 909 300 10 20. Доверяйте выполнение работ только опытным специалистам.